prasida rauh ring sajeroning pamargi, nyaksiang, nonton utawi ngramiang ring sajeroning taksu sesolah calonarang duéné. Lugrayang ngiring sadurung titiang matur, sareng-sareng nunas ica, dumugi napi sané kapti ring sajeroning pangruatan taksu calonarang duéné kangkat sida paripurna, rahayu rahajeng, sekala kalawanang niskala. Malarapan antuk panganjali umat duéné, Om Swastiastu. Suksma atur titiang ring Gita Bandana Praja duéné, riantukan titiang silih sinunggil Warih Pratisentana Dalem Batu Sari, Gases Bali duéné, ngamolihang galah ngaturang ayah ring tepeng galah sané becik puniki. Rauh ring sajeroning rahina purnama, kawéntenannyané minakadi taksu sesolahan calonarang panca durgané kangkat, niki boya ja sebuah ajang kontestasi, sakémaon sebuah media pendidikan, mangda prasida iraga nelebang ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama. Kasayuwaktannyané ring sajeroning seni, budaya, ritual agama duéné wantah merupakan satu kesatuan, rwa bhinéda, dualitas yang berbeda, sakémaon siki. Mangda prasida iraga nelebang, pang ten terkesan iraga ngudiang nak sing ada odal ngadang calonarang, ngudiang sing ada kéné nak mula kéto, mangda sampunang asapunika. Napi ja saluir ring sajeroning pamargi kangkat, kawéntenannyané barong, rangda, utawi satiosnyané, wantah paneges sakralisasi nika terjadi, wantah ritatkala kawéntenannyané upakara banten pinaka dasar landasan. Napi ja saluir ring sajeroning pamargi kangkat, igel-igelan, bebarongan, tetopéngan, tur satiosnyané diastun kangkat ring sajeroning pamargin duéné ring sajeroning pancayatna, yén ten wénten banten pinaka dasar, pinaka paneges ring sajeroning pamargi, durung kabaos jangkep tur maning tasak. Ngiring semeton sané kawéntenan ajeng, ampurayang. Ring sajeroning pamargi taksu sesolahan calonarang duéné niki wantah konsep bakti lan apara bakti. Yéning sampun iraga ngraosang bakti nunggal tan patanding ring linggih Ida Batara, iraga ten malih ngraosang simbol-simbol mapan iraga murka, loba, konsep apara bakti wantah simbol pinaka paneges. Barong madué paneges, rangda madué paneges, gamelan taler madué paneges, taler ring sajeroning saisén-isén daging-daging ring sajeroning calonarang makasami madué paneges. Paneges madué tetuek, tetuek madué arti, mangda sampun iraga gangsaran tindak kirangan wiwéka. Calonarang duéné kangkat ring wewidangan Dénpasar, pamekasnyané ring Catuspata pusat titik sentral ritatkala iraga jaga pacang memulai sesuatu hal. Duén linggih Catuspata tan pénah konsep tapak dara. Kangin kauh kaja kelod pang prasida manunggal kadadosnyané siki, duén linggih Ida Sang Ida Batara Dalem mangda prasida katunggalin indik pamargin panca déwata duéné. Niki wantah konsep Catuspata, konsep tapak dara, konsep simbol keseimbangan ring sajeroning pamargi kangkat mangda sampun iraga ten uning ring sajeroning sesuda. Nah, mangkin semeton sané kawéntenan ajeng, mangkin taksu calonarang duéné sampun mamargi wénten ring sajeroning watangan duéné sampun kawéntenannyané ring ajeng. Mangkin puniki, napi nggih punika calonarang? Calonarang, calon bakal arang abu. Artiné raga jak makejang kal dadi calonarang, kal mati. Disubané iraga tawang idupé kal mati, lan ja dini iraga mlajah di idupé mlajah mati, pang sing di mati iraga mara nyesel, élingang kén nyama. Kénkén carané mlajah idup, di idup mlajah mati, ritatkala iraga ten neleb ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama, setata iraga mamirat dana, setata nyapa kadi aku, artinyané iraga sing taén mlajah kasuksmaning pamargin Sang Hyang Agama, sing iraga taén nelebang. Iraga kasayuwaktannyané nak muda né, kal kija niki, kal dadosnyané napi. Mangkin jaman Kali Yuga kaangkat, akéh ring sajeroning pamargi, tan nginutang ring sajeroning uger-uger siku sepat. Élingang cingak ring sajeroning pamargi. Akéh wénten rangdané tembus, akéh wénten watangan duéné sengkala, akéh wénten juru undangnyané ketemu bahaya. Napi mawinan? Boya ja Ida Batara ten ledang suéca ring panjak duéné sakémaon si pelaku seni punika, si pelaku calonarang punika ten nginutang ring sajeroning uger-uger siku sepat, nika mawinan kabaos ila-ila dahat, gangsaran tindak kirangan wiwéka, iraga ten neleb ring sajeroning pamargi. Wénten kabaos bisa kalawaning dadi, bisa iraga dadi tukang undang, ngudiang sing, kéwala dadi sing iraga tukang undang. Yén sing bisa kalawan dadi jangkep urmaning tasak, bisa iraga dadi tukang undang, dadiang kén pamargi sekala kalawan niskala, wau kasidengguh pantes utawi patut. Bisa dadi pragina, nyolahang topéng sidakarya, kéwala dadiang sing, mawinten durung, mabersih durung, durung kabaosang patut. Napi malih asapuniki kawéntenannyané damuh Ida Betara ngaturang ayah dados watangan, bisa kalawaning dadi sampun jangkep, niki kabaos patut. Niki bukan sebuah ajang kontestasi, tidur di margi agungé, pules di catus patoé, suweta ngundang liak mai, amah ajak watang duéné, niki nyén paling sakti dini. Boya sapunika. Wéh ngundang liak kema mai, liak sing tepuk, nak mula liak to sing ada, kénkén ngraos sing ada. Nyén ja demen gedeg mamirat dana, ngomong cuaca, setata ngéné pisaga rusuh biuta, nika kabaos liak. Élingang. Liak nika sipat. Yén suba gedeg gén basangé sing lapis gedeg, kalinan kén kurené gedeg, uyut gén setata nika kabaos liak, élingang. Liak linggih ing aksara, liak lenga ing aksara nika wantah kosa kata basa kija dadi ngitukan. Kéwala kasayuwaktannyané liak nika napi? Yén ngraosang lontar pangliakan nyum biru, lontar calonarang, pangliakan penestian. Nak nika geguak sastra tetamian nak odah, kéwala seken iraga ngidang ngliak di jaman Kali Yuga, élingang. Nika perlu proses ruang dan waktu, mangda prasida iraga nelebang ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama. Nah, mangkin niki kabaos karang kalikungan durung, niki kabaos karang tenget, napi mawinan iraga ngigel di titik sentral kabaos genah ring sajeroning catus pata, simbol konsep keseimbangan, yén pelih ban matindakan dini iraga ngaturang ayah, sampun pastika baya bencana kapanggih. Élingang. Né adané nantang baya ngangkat ring sajeroning taksu calonarang mapan liu pragina duéné, mangku duéné, pelaku-pelaku seni duéné, dados juru ayah calonarang utawi watang duéné nénten nutug tuuh napi mawinan. Mapan ten nginutin ring sajeroning ugar-ugar siku sepat. Niki raga nak mapahala karma konsep rwa bhinéda niki jelé kalawaning melah, iwang kalawaning patut. Nah, mangkin yén suba iraga ngerti ring sajeroning arti calonarang nika wantah calon bakal arang abu iraga kal dadi mayat jak makejang lan niki iraga mlajah ring sajeroning taksu sesolahan calonarang, sangkané niki catus pata élinga cingak ring duén puputan duéné, wénten palinggih Indra Belaka, mapan niki perang puputan Margarana dumuné kangkat ring sajeroning perang tanding Bratayuda duéné kangkat, wénten roh-roh gentayangan sané nénten madué ring sajeroning genah, makasami ring catus pata duéné wénten palinggih Indra Belaka, nika pinaka sat waluya linggih genah, roh-roh ané ten wénten genah, ten sing maan tongos. Artinyané niki kabaos karang tenget, élingang. Mangkin, wénten calonarang duéné kangkat saking Gita Wedana Prajané bukan sebuah ajang kontestasi, sakémaon sebuah média tontonan lan tuntunan. Mangda prasida iraga sareng sami mlajah ngangel, pang sing ngraosang baju putih, kaman putih, kéwala kenehé abu-abu, ngiring mangkin teleben. Napi nggih punika kabaos calonarang? Mangda sampun iraga mengatasnamakan Ida Betara, mengatasnamakan sebuah linggih Ida Betara utawi karma, nak uda ada apa sanget ning to nak mula kéné, mangda sampun sapunika, ngiring mangkin iraga mencerdaskan. Nak niki simbol, simbol pinaka penegas wénten rangda, wénten barong. Rangda barong dualitas yang berbeda sakémaon satu kesatuan. Rangda pinaka simbol inggihan Ida Betari Durga, barong pinaka simbol inggihan Ida Sang Kala Ludra. Ritatkala Ida Batara Siwa muang Ida Batari Uma mamurti, wénten barong, wénten rangda, Banaspati Raja muang Batari Durga. Yén ten somia ludra jak Durga, duk kapan iraga ngidang ngalih ané madan inggihan Ida Batara Siwa muang Uma. Niki simbol. Simbol yang harus kita mengerti lan pahami, pang sing iraga terkesan kontestasi. Mara suud mawinten prajani karauh ngadeg dadi pemangku. Mara milu iraga pasraman kéné kéto, jeg prajani ngaku ngraosang ngiring. Ampurayang. Nika rasa, mangda sampun ngrasa iraga bas léwat ngaé biuta ring sajeroning angga. Niki calonarang. Satua kasatuayang, wénten tutur wiracarita. Nah, mangkin semeton sané kawéntenan ring ajeng, ngudiang nak nyalonarang jeg setata ngundang ngatag léak, sing dadi lén kén léak undang, bupati ja undang kéngkén ya, gubernur ja undang, sing maan raga sumbangan. Niki perlu kecerdasan wiwéka mangda prasida raga pradnyan dados damuh Ida Batara. Ngudiang calonarang nak ngundang, mapan ngundang pinaka paneges ngruak ring sajeroning pamargi. Mangda prasida ring sajeroning wira cerita, geguat ring sajeroning taksu kangkat duéné mangda prasida dipertegas, diperjelas malih. Niki konsep sastra, yantra, mudra, aksara, niki simbol makasami. Gamelan simbol rontal prakrempa duéné, barong, suari makasami niki simbol. Simbol ring sajeroning pamargi, negesang ring sajeroning pamargin iraga, liak mai, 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 amah boya ja sapunika. Yén dot seken mlajah léak to ada kén sing, utawi raga dot mlajah niskala to ada kén sing, aluh ngudiang sing. Budal malejeba sirep, tidur di abak-abak pintu duéné, utawi pules betén da nganggon kasur, silang bais utawi lima silang tidur, napi cingak dados. Kéwala ketika hal itu terjadi, da melaib, da paling, yén raga paling pasti kabuduh. Aluh, dot mlajah kéto. Yén jani dot nepuk ada né, ada léak, ada jin, sétan, ada demit, gamang, ané teka nyaksiang, aluh ngudiang sing. Wus calonarang ngoyong di jatos pata, nolih ke belakang, kéné nolih da ke muka. Mapan yén dot mlajah léak harus nyungsang, harus mabalik pajalané. Ketika iraga mabalik utawi nolih ring selangkang bais tepuk makesiab, ditu perlu keseimbangan. Yén sing seimbang pajalan iragaé, dot nawang pajalan peteng kelawaning lemah, sing bani ulah-ulah laku, itu yang akan menyebabkan iraga katiba antuk sot-sotan upadrawa. Élingang! Pang sing nyanan jawatning raga, raga sing bisa memilah cén ané madan sakral, cén ané madan wali-walian, cén ané madan bebalian, pang sing raga nak uda men nak raga ngelah Batara, da to sanget, pang ten iraga maosang sapunika. Ngiring? Semeton sané kawéntenan ring ajeng, ampurayang pisan. Ring sajeroning pamargi taksu calonarang niki kabaos calonarang jangkep napi mawinan? Wénten pragina, wénten sekan gamel, wénten sisia, wénten pangrehan utawi panegesnyané, wénten watangan taler banten pinaka larapannya. Niki kabaos calonarang jangkep. Yéning sampun maosang calonarang jangkep, undang iraga ngruak sahananing buta lan kala pang somya dadi déwa, dini pantes patut iraga ngundang. Ngundang sahananing ané luh nesti neranjana, kéwala élingang ané ngelah ring sajeroning aji ugig. Yén iraga ngatag ngundang sahananing ané luh nesti neranjana, ané ngelah ring sajeroning darmaning pangliakan, pelih pajalan iraga, napi mawinan? Mapan darmaning pangliakan, ada kata dharma dalam pangliak menika, artiné sampun ngisep sari, da nak suba ngisep sari, atag undang bin, kecuali ia nyemak gé ugig, ten dharma léak wastanyané, léak desti ugig kawastanyané, élingang. Ring sajeroning déwék wénten ané madan buana alit, ring jagat puniki wénten buana agung, wikan nak odah-odah pidan mapica pageguat ring sajeroning pamargi. Napi mawinan? Yén dot nak ngléak, wénten uger-uger siku supat, yén tiang dot ngléak ngraga, élingang. Yén ragaé sampun teleb ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama, sampun prasida uning. Yén ragaé, yén suba iraga teleb ring sajeroning pamargi, tur bakti lan sayang nunggal ring duén mrajané, sing ngidang nak ngléak ngraga. Dot raga ngléak harus ada permainan kode etik dalam pangliakan. Ada segan karang, pengadang sakti, Surya Prajapati, Ratu Gedé Panglurahan. Yén suba sang catur sanak pinaka Déwan Betara ngisi tekeké, kudiang nak ngraos ngidang léak. Niki perlu keteleben. Ngiring, semeton sareng sami mangda sampun titiang akéh matur ring sajeroning pamargi. Saluir sahananing ané luh, anesti neranjana, pawéh panugrahanan, marwananing kang Gunung Agung, tumedun marwananing kang Catus Pata, Sang Hyang Catur Buana kang kinaran, alungguh marwananing kang Peteluan, Sang Hyang Sapu Jagat kang kinaran. Duén Betara waé bakal jeritang janiné, kéwala rengakana, anglarang kanang aji pangugigan. Panugrahan Betara ja iringan, kéwala ugig ring sajeroning pamargi élingan. Tuhan Maha Pengasih lan Maha Penyayang, Betara taén sing ngemang ané jelék, kéwala manusané disubané maan panugrahan Betara, pelih bana ngaba. Silih sinunggil pertiwimba, duén Ida Ratu Gedé Mas Macaling, sugra pakulun, kagamel malinggih ring Dalem Nusa. Liu nak kemu nunas ica kéwala tan bisa nginutin sesanan Ida Ratu Gedé Mas macaling. Artinyané punapi? Rered duén Dalem Nusa sangkaning ragané mapi-mapi. Ngiring mangkin semeton sané kawéntenan ajeng. Melaran, melajah, meli keturunan utawi panugrahan Betara, sabetén tanah, saduur langit. Ten tiang raos ngalih duur tanah, betén nang langit, nuk pangliaké to. Élingang. Mangkin semeton sané kawéntenan ajeng, yén dot ngrerasa dados pintonan duén sanggar Gita Bendana Prajané taler dané jero mangku. Niki bukan sebuah ajang kontestasi, ragané ngaturang ayah mapan ngreketang ring sajeroning prakanti, duén Ida Betara ring Denpasar, taler duén Ida Betara ring Jimbaran, niki wantah masih ring sajeroning pasemetonan mangda prasida iraga ngraket ring sajeroning pamargi, kasayuwaktannyané iraga nak manyama jak makejang. Nah, niki pinaka paneges mangda prasida iraga uning nelep ring sajeroning pamargi. Nggih, panguntat ngatur, atur titiang ring semeton damuh Ida Betara makasami, ngiring iraga ngajegang seni lan budaya duéné, mangda sampuning iraga terkesan kontestasi. Sing lapis prajani keraon, sing beliang montor prajani kesurupan, mengatasnamakan Ida Betara, ulian iraga dot lebih. Élingang, karma wesana, apa yang kau tanam, itulah yang akan kau petik. Élingang. Pang sing iraga tiap hari ngaturang sembah mengatasnamakan Ida Betara, kéwala iraga sing taén nyak merubah. Tiang gelem kudiang men kena penangkep, tiang gelem kudiang men kena pengeger, karakter bena sing taén nyak benin, kéngkén nyak luung. Amungkin ja luih pengeger, pengasrén, penangkep, paguna kaya. Yén suba karakter ragaé sing nyak nginutin, sing saja. Amungkin ja teguh besi kuningin, yén suba iraga sing percaya besi kuning teguh, sing kal saja. Nika penegas simbol. Yén ada merasa teguh di jagaté, gal. Duén Ratu Gedé Badeng jiringan Dalem Gunung Tedung. Yén suba sing merasa percaya, andal kén déwék sing ada teguh di gumi, mapan sing ada langgeng di jagaté. Iraga prasida ngaturang ayah, mangda prasida iraga uning ring sajeroning pamargi. Suksma, panguntat ngatur, sabetén tanah, saduur langit, panugrahan Betara, ané nglarang ring sajeroning anluh neti nerangjana, dados pintonan watang duéné, pangabih Gita Bendana Praja duéné, taler pangayah duéné. Élingang, niki bukan sebuah ajang kontestasi, niki wantah media, tontonan, lan tuntunan. Sastra dresta, sima dresta, loka dresta, utawi setiosnyané, mangda prasida selaras sejajar satwaluya pertiwimba catuspada duéné, konsep keseimbangan. Kangin kauh kaja kelod, mangda prasida bersatu, tengah-tengah wénten linggih Ida Betara, sangkaning calonarang puniki dengan konsep Panca Durga. Laksmi Durga, Raji Durga, Dari Durga, Suksmi Durga, muang Betari Durga, katunggalan antuk duén linggih Ida Betara, Panca Durga pang dadi Panca Dewata, Panca Dewata pang nyidang mulih ka somya, kadadosnyané siki. Suksma, menawi wénten iwang ring sajeroning pamargi, titiang lungsur ampura ring semeton makasami. Ngiring, iraga sareng sami ngajegang seni lan budaya duéné, mangda rahayu, rahajeng, sekala kala niskala. Menawi wénten iwang, titiang lungsur ampura. Om Santi, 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 Om.